туугъан джуртубуз, хурметли, айбат джерибиз. Джыл сайын аны джолларында мында джашагъанладан сора да мингле бла туристле, къонакъла айланадыла. Кими кёз ача, кими иши-джумушу бла, башхасы да кюнде-кечеде къоймаучу сагъышларындан бир кесек солур муратда. Мийик таула бла терен къулакъла адамланы кеслерине тартханлай турадыла. Бу шошлукъда солугъанынг, сезгенинг да башха тюрлюдю. Къайгъынг, сагъышынг да чачылып, джюрекге, санлагъа да дженгиллик келеди. Андан болур, къонакъланы асламысы мында джашагъанланы джазыулары, тарихлери, культуралары бла шагъырей болургъа унутханлары. Ол байлыкъгъа эшик ачар ючюн а, машинаны тохтатып, уллу джолдан бир джанына 200-300 атлам этерге керекди. Алайда уа оюлгъан къала тюпле, шыякы тешикле джолоучуну ётген узакъ ёмюрлени теренине чакъырадыла. Ташла сакълагъан хапарла. Къарачай-Черкесияны тамаша тарих-культура байлыгъыны юсюнден хапарыбызны аны кюн чыкъгъан джанында этеклеринден башлайыкъ. Бу Нарсанады. Кавказда эм белгили курортланы бири. Узакъ бармай, солуучула бек сюйген белгили Тешик къая. Муну джел бла суу этгендиле деген хапар джюрюсе да, къаяны былай тёгерек адам къолу тешгенди. Джелле бла джангурла уа аны кенгертирге болушхандыла. Аныча, къаялада шыякыланы бир къаумуну эшиклерин джелле тарай, джауум джууа, дорбун тешиклеге ушатып къойгъандыла. Археологла белгилегеннге кёре, къаялада къабырла этген адет аланлада джюрюгенди. Ала биринчи болуп, 10-чу ёмюрде, эндиги Россия Федерацияны джеринде, Шымал Кавказда Лаба суудан башлап, кюн батханнга дери, Сунжиге дери созулгъан кёп миллетли кърал къурагъандыла. Нарсана ёзенде, Алан къралны мюлк аралыгъында, Уллу Чилле джолну эки джанында бу сагъатдан аз адам джашамагъанды. 1000 джылны мындан алгъа бу джерледе сатыу-алыу бла, малчылыкъ бла, къол иш бла да къаты кюрешилгенди. Нарсана ёзенден узакъ бармай, эски къарачай эл Схауат орналыпды. Хасаут да дейдиле анга. Мында кимни да сейирсиндирирча орта ёмюрлени ал сюреминден къалгъан эсгертмеле сакъланадыла. Тюзю, Схауатны бюгюн Аллах да, адам да унутханнга ушайды. 1943-чю джыл къарачайлыла зорлукъ бла кёчюрюлгенден сора, эл ызына айнымагъанлай къалгъанды. Бу сагъатда анда 50-ге джууукъ адам джашайды. Схауат ёзенни бюгюнлюкде керти иелери уа тау джалпакълада ит бурун тереклени бутакъларын къымылдата, кёк булутланы сюре айланнган джелле, къала тюпле бла чачыла тургъан кешенелеге мийикден къарай учхан къушла. Шыякыла 8-чи, 10-чу ёмюрледе салыннгандыла. Ала бары мийикде, чынгыл къаялада этилгендиле. Кеслери да кюн чыкъгъаннга къарайдыла. Аланы кёрген бу дунияда ёлюмден башхасы бары хууах болгъанын ангылайды. Дорбунчукъланы ичлери къуруду. Ол болум 1000 джылланы узагъына аланы кёп тюрлю тонаучу джокълагъанларына шагъатлыкъ этеди. Сюекле джангыз биринде эследик. Къабыр дорбунну къатында аппаратурабыз ишлерге унамай тохтагъанында, сейирсиннгенден башха джукъ этелмедик. Алайгъа келгенлей сыныпмы къалды, огъесе къабыр джууукълашханыбызнымы онгсунмады? Бизни анга джууабыбыз джокъду. Дагъыда бардыла джууапсыз сорууларыбыз. Къаяда дорбунла тешип, къабырла этгенни магъанасы не болур эди? Кимге эмда нек керек болгъан эди ташчылагъа ол ауур джумушну, ол къоркъуулу джумушну буюрургъа? Ол ёмюрледе ёлгенни асырауну башха амаллары бла да хайырланып тургъанлары белгилиди. Ма, археологла айтханнга кёре, бютеу Шимал Кавказда джюрюген таш тегенеле. Аланла деп билгинчи, бизни джыл санаудан алгъа экинчи мингджыллыкъда, джез ёмюрде, ёлгенлени быллай тегенеледе асырап тургъандыла. Ол адетни аланла да сакълагъандыла. Была уа бу джер тюбюнде, муну джартысы джерге кирип, бу джер юсюнде, была да алан къабырладыла. Быланы бирикдирген джерде этилгенлери. Къая шыякыла кимникиле болурла экен? Заман быланы онгдургъан, ойгъан да этгенди. Алай а ол халлары да адамны сейирсиндирирчады. Къарачай шахаргъа джууукъда Тамараны къабыр орну артыкъ тамашалыкъды. Кешенеге эшик болуп тургъан тешикле къанга таш бла джабылгъанлары ариу кёрюнеди. Эм сейири уа, къабыр орунланы бири-бири бла байлагъан тёгерек тешикле бардыла. Ёлгенле къабырларында бир-бири керекли болуп инджилмесинле депми сагъыш эте эдиле. Бурху юйчюклеге ушаш бу кешенеледе джашау джолларын тауусхан ата-бабаларыбызны дуниялары бизден кенгде, белгисизликде къалгъанына ишек джокъду. Бу Чууанады. Нартла къаласы. Къарачай шахардан узакъ болмай, табигъатны сейирлик эсгертмеси. Къарачай-малкъар нарт эпосну айтхылы батырлары, джер юсюнден аманлыкъны къоратыргъа келген нартла. Бу къаяны нартла бек багъалатхандыла, деп айтылады нарт таурухлада. Аланы табыннган къалаларыны бири былайда орналгъанды. Таурухларыбызны бири уа былай хапарлайды. Сосуркъа башха нартлача ёлмегенди. Сослан ташдан туугъан нарт джигит бу дунияда нартлагъа не джаны бла да болушлукъ этгенден сора чыкъгъан джерине къайтханды. Ол таш багъана болуп къалгъанды. Ол бюгюн да Чууана деген къаяны башында сюелип турады. Былайдан тюз къарасанг, Дебетни къаяларын кёресе. Бу айтхылыкъ нарт батыр кёк тейри бла джер тейриден джаратылгъанды. Ол нартлагъа иш керекле, ала эмегенлени хорларча сауут керекле этгенди. Дебетге дери темирни не болгъанын киши билмегенди. Нарт айтыулагъа кёре, магъаданны табып, аны эритип, темирни чыгъаргъан Дебетни шахталары Къарачай-Малкъар таулада да бардыла. Ма бу да аны аллай бёлмелерини бириди, дейдиле къартларыбыз. Нартла эмегенлени хорлап, аланы къурутхунчу, кёп ёмюрлюню уруннганды ёлюмсюз Дебет. Жер юсюнде жумушун тындыргъанында, Дебет темирден къанатлы арба ишлеп, кёкге учуп кетгенди. Кёкден жылтырай тюшген жулдузла нарт Дебетни тёшюнден чартлагъан жилтинледиле, деп айтылады таурухлада. Хар нени да эбин, табын билген аланла уа бёлмелени къабыр орунла этип хайырландыргъандыла. Алада адам сюеклеге бу сагъатда да тюртюлюрге боллукъду. Айтыуланы, мифлени къоюп, алагъа, археология эсгертмелеге къарасанг да, кёпдю сейирсиндирген затла. Бу къабыргъада быллай тёгерек тешикни ким эмда не мурат бла тешгенди? Дорбунну баш къабырларында этилген тешикле кенгден таргъа нек барадыла? Шимал Кавказда тюбемеучю исланд шпатла къая ташлагъа къайдан чыкъгъандыла? Византиядан аланланы христиан диннге къайтарыр муратда жюзле бла жылланы жюрюген миссионерле бизни журтланы да жокълар ючюн къалмагъандыла. Чууана клиса 10-чу ёмюрню ал сюреминде ишленнгенди былайда. Этилгенинде артыкъ айбатлыкъ кёрмейсе. Тёгерегин ханс басып тургъан клиса буруннгула табыныучу жерни белгиси, къарауулу болуп сюеледи. Ол Уллу Чилле жол ётген жерледе сакъланнган беш клисаны бириди. Экинчи клиса 1000 жылны мындан алгъа керуанла Клухор аууш бла Севастополисге, эндиги Сухумгъа аугъан жолну юсюндеди. Алайдан кюпселе тенгиз бла Трапезундагъа эмда Константинопольгъа ётгендиле. Ол Иран бардыргъан урушла бла байламлы болгъанды. Иран чилле бла эм кёп хайырланнган Византия бла бирге Европаны сатыу-алыу ишлерин къолгъа жыяргъа деп кюрешгенди. Ол 6-чы, 7-чи ёмюрледен хапарды. 8-чи ёмюрде уа араб халифатны урушлары башланнгандыла. Сора кюпселеге башха жол излерге керек болуп, Каспийни шимал жаны бла тёгерек айланып, Волга тенгизге къуюлгъан жерде, Хазардагъы Эдил шахаргъа чыкъгъандыла. Алайдан кюпселени жоллары Шимал Кавказны тюзлери, тау этеклери бла тёрт жанына айырылгъанды. Хазар каганат чачылгъандан сора, аланла 10-чу ёмюрню экинчи жарымында кеслери къырал къурагъандыла. Ол 11-чи, 12-чи ёмюрлеге тамам кюч алгъанды. Ол кёзюуде аланла чилле ташыгъан керуан жолланы битеу къолларына жыйгъандыла. Византия алан къырал бла шохлукъ жюрютюуге уллу магъана бергенди. Тарихчи шагъатлагъаннга кёре, Аланияны патчахлары кючлю да болгъандыла, деменгили политика да бардыргъандыла. Бирлешиулюкню бегитир ючюн урумлула Аланияны христиан диннге айландырып кюрешгендиле. Муратларыча да этгендиле. Аланла христиан динни алгъандыла. Бу орта ёмюрлени ал сюреминде салыннган къала аланла табыныучу межису мекямны орнунда ишленнгенди. 10-чу ёмюрде этилип, юсюнде биринчи оюулары, ызлары сакъланнган клиса жангыз буду. Аны къатында сейирлик кешене. Сынты къала кешенеси бла былайны табигъатына тамам келишеди. Алагъа бир жандан къарасанг, Тебердини башында хауада жюзе тургъанча кёрюнедиле. Алан къыралны политика эмда административ аралыгъы Тёбен Архызда орналгъанды. Ары бара жолда менгирлеге тюбейсе. Менгирле 8-чи, 10-чу ёлюмде салыннгандыла. Аланы не мурат бла этилгенлери белгисизди. Эшта, джол тюзетген белгиле болгъан болурла. Чегетге бёленип тургъан тик къабыргъа да аланланы ара шахарларыны баш къабырлары болгъанды. Тикни бир кесегин джол ишлейбиз деп кесгенлеринде, алайда аланла этиучю къабырла, таш тегенеле ачылгъандыла. 19-чу ёмюрде Москвада археологияны обществоларыны члени, суратчы эмда археолог Дмитрий Струков бери джиберилгенди. Ол тийреле болуп тюшген 100-ден артыкъ шахар мекямны белгилегенди. Андан бери озгъан 100 джылдан асламгъа аладан къалгъан юй тюплени да чегет басханды. 1889-чу джыл Сыйлы Синодну бегими бла мында клиса ачылгъанды. Шахар юйлени ташлары джангыдан ишленнген мекямланы къабыргъаларына салыннгандыла. Бу гитче клисачыкъ, бир ишексиз, былайда джашагъан феодалны джеринде орун алып, аныкъы болур эди. Ол тарчыкъды, ичине талай адам сыйынырча тюлдю. Бюгюнлюкде Эресейде ишлеп тургъан клисадан эм эскиге саналады. Ол христиан дин экиге юлешинирден талай заманны алгъа салыннганды. Шахарны ортасында уллу клиса, къатында бийле бла дин къуллукъчулагъа этилген къабырла. 1000 джылны мындан алгъа къабырны башы-аягъы къайры къарагъанына магъана бериле болмаз эди. Шахар клиса Византияда дин мекямланы адетлеринде къаланнганды. Алай болса да, монахла 19-чу ёмюрню аягъында аны къыбла, шымал джанындан да бир кесек тюрлендиргендиле. Аны бла къалмай, къабыргъа оюуланы юслерин къалын тытыр бла сюртгендиле. Ол болумда да клисаны ич тюзюую адамны сейирсиндирирчады. Шымал клиса ортанчы клисадан, тюз къарасанг, 880 метр узакълыкъдады. Митропольну шахарчыгъыны къатында. Шахарчыкъ эртдеча ачылгъанды. Алан епархияны баш клисасы уа реставраторланы усталыгъы бла буруннгу сыфатына киргенди. Тёбен Архызны клисалары Алан къыралны ара шахарны эм иги тинтилген кесегиди. Башхасы бары да кёзюулерин сакълайдыла. Тёп-тёгерек ишленнген сейир затны къабыргъалары. Къабыргъаларыны кенглиги 2 метр, ичини кенглиги 88 метр. Алимле муну илму джанындан терен магъанасы болгъан затха санайдыла. Археологла ишек этген бла, бу кюн орузламады. Аны хайырландыра, буруннгу адамла джерге урлукъ атыуну, малланы джайлыкъгъа чыгъарыуну, дин байрамланы, дагъыда башха ишлени къачан этерге кереклисин билгендиле. Юслеринде санау таблицалары бла табылгъан ташла бу оюмну тюзге ушатадыла. 1000 джыл озгъандан сора, былайдан узакъ болмай, Евразияда эм уллу астрофизика обсерватория ишленнгенди. Аны илму къуллукъчулары былайда тюбеген табакъ ташланы джулдузлу кёкню суратына джоралайдыла. Шахарны кюн батхан джанында аскерчини сын сураты. Этилген шартлары бла 8-чи, 10-чу ёмюрледенди. мазаллылыгъы сейирсиндиреди. Ол 6 метрлик сау битген ташдан этилгенди. Бетини ишленнгени европачы адамланыкъыгъа ушашды. Джерден 4 метрге айырылгъан эсгертме аны башхалагъа ушамагъанын чертеди. Быллай мазаллы аскерчи Шимал Кавказда бундан сора тюбемейди. Бу сын сурат бери бийчасындан келтирилгенди. Минги тауну этегинде орналгъан бийча сын сыртда тюрлю-тюрлю тёбеле, сын суратла, менгирле аз тюлдюле. Архыздан энди алан патчахланы резиденциялары болуп тургъан Кяфаргъа джол тутабыз. 10-чу ёмюрню тарихчиси белгилегеннге кёре, алан патчах къудретлиди, 30 000 атлы аскери да, кёз ачарча джерлери да барды. Бир ишексиз, Кяфар шахар да аланы бири болур эди. Аны уллулугъу, оюлгъан къабыргъалары, эркин къабырлары сейирсиндиредиле. Патчахла къарыу алып, дин къуллукъчуланы кеслеринден кенгде тутаргъа излей болур эдиле. Тарихде аллай юлгюле кёпдюле. Шахар башланнган джерде юслеринде керкилип салыннган къачлары бла уллу къанга ташла. Ёзге, ала да, юсюнде петроглифлери бла башха ташла да христиан динни эсгертмелерине ушамайдыла. Джол бла ёрге барсанг, дагъыда бир эсгертме: къая башында табыныучу джер. Ары элтген атлауучла иги сакъланнгандыла. Тюз джерчикде эки къанга таш. Биринде алкъын магъаналарын киши ачалмагъан рун джазыула, табакъча чунгурчукъ эмда тёрт мюйюшлю сурат. Археологла анга Вавилон дейдиле. Аякъ тюпде тюрлю-тюрлю рун джазыула, кеслери да керкилип ичине этилмей, ёрге чыгъып джазылгъандыла. Вавилонла уа бир тюл, джер-джерде дагъыда тюбейдиле. Аланы магъаналары да ол бир джазыуланыча белгили тюлдюле. Экинчи ташны къалай кёлтюрген эселе да ангылаялмадыкъ. Юсю сыйдамды. Бир ишексиз, бу къурманлыкъ кесилиучю таш. Алай бла Вавилонла, къачла, рун джазыула, узакъ болмай орналгъан къабырла, бютеу бу комплекс бир кёзюуде этилген эселе, христиан дин киргинчи замандан къалгъандыла. Аз танылгъан орам бла биз къала къабыргъагъа джууукълашабыз. Тёгерекде гитче клисачыкъланы, адам джашагъан мекямчыкъланы тюплери, къабыр ызла кёрюнедиле. Ма, къала къабыргъаладан къалгъан ташла. Аланы къаланнганлары ариу сакъланнганды. Ташла бир-бирлерине келишдирилип, аланлада джюрюген халда эки къат тизилип салыннгандыла. Алай а, ташла не аланы къалагъан усталаны, не ала кимни буйругъун толтура ишлегенлерини юсюнден хапар берлик тюлдюле. Оюлуп тургъан талай кешене да хапарларын тышына чыгъармай тынгылайдыла. Бу кешене шахар ызданы тышында салынса да, къаланы къабыргъасына тагъылып турады. Быллай къабырланы 3 метрлик уллу ташдан ишлеген адет болгъанды. Кешенелени тыш джанларында тюрлю-тюрлю оюулары болгъанды. Ала бары бюгюнлюкде джангыртылыр керекли турадыла. Кяфардагъы кешенелени, аланладан къалгъан къайсы бир эсгертмени да магъаналарын айтып тауусхан къыйынды. Джерде салыннган кешенеле кёпдюле. Кир Археметни кешенесинден башлап, 20-чы ёмюрде ишленнгенлеге дери. Алай а Кяфардагъылача дуния башында бир джерде да джокъдула. Была Къара тенгизни джагъаларында дольменле, мегалитлеге ушайдыла. Аланы не ючюн этилгенлери белгили болмаса да. Кешенеледе асырагъан адет Шымал Кавказда орта ёмюрлени ал сюреминде башлап, ахыр сюремлерине дери сакъланнганды. Ма, Кърымшаухалланы Къарт-Джуртда 17-чи ёмюрде ишленнген кешенелери. Ол кёзюуге уллу кешенеле этген адет унутула кетгеннге ушайды. Ичине кирирге этилген тёгерек тешикни магъанасы тюрленип, аны омакълыкъгъа сала башлагъандыла. Ташланы юслеринде этилиучю оюуланы да къоюп, кешенени ичинден, тышындан да сюртюп, акълап джарашдыргъандыла. Аланияны 300 джылдан асламгъа созулгъан къраллыгъы 13-чю ёмюрде чачылгъанды. Феодалланы араларында баргъан къаугъала да болгъандыла анга чурум. Аланияда ненча ёзен бар эсе, анча патчах барды, бир-бирине сыйыннган а джокъду, дейди тарихчи. Анга шагъат феодалланы къалалары. Арада джарашыусузлукъну туудургъан дуния экономика доминантланы оюлгъанлары эди. 1204-чю джыл Европаны кюн батхан джанындан келген рыцарла Константинопольну чачадыла. Къытайны граждан къазауат кючлейди. Керуанла Шымал Кавказны юсю бла джюрюгенлерин тохтатадыла. Алай бла Аланияны экономикасы абызырайды. 1239-чу джыл артына кетген къралны монголла тонайдыла. Сора Алания Алтын Орданы къурамына къошулады. Аны бла къалмай, 1396-чы джыл Темирлан алан къралны артын этеди. Тарихчи айтханнга кёре, халкъыны иги кесегин къырады, бир кесегин башха джерлеге сюреди. Аланланы бир бурхусу да къарачайлыла, малкъарлыла, дигорлула Кавказ тауланы адам аягъы джетмеген терен ёзенлерине кетип, алай бла сакъланнгандыла. Темирлан ёзенлени, сыртланы адам сюекледен толтуруп, алай кетгенди. Алан шахарланы атлары да сакъланмагъанды. Эртде эслегендиле адам джылыу болмагъан джерде мекямлагъа зырафлыкъ терк келгенин. Неди амал? Эр кишиле джортууллагъа къурала, сабан ишлеге хазырлана, тиширыула гырджын бишире, бешик джырла къурай джашагъан элле, шахарла джылан джырмаз ханс болуп, чегетле басып турадыла. Хууакъ дуния джукъну да аямайды. Алай а ёмюрледен ётген юй тюпле къуру джашауну хууакъ болгъанына, заманны дженгил баргъанына шагъат тюлдюле. Ала джюрегинге къатыла, эсинги кеслерине бура, кёп тюрлю халкъланы бирикдирген аланланы тарихлеринден, мийик дараджалы культураларындан хапар айтадыла. Бизни узакъ ата-бабаларыбыз этген, башхалагъа ушамагъан сейирлик эсгертмелени тинтген бла къоймай, аланы сакъларгъа да борчлубуз.